Paj Nplaim Dej nws kuj tseem tau txhos caug rau ntawm tsob ntoo thiab tau foom kom tus thawj tswv nroog tau ntsib txoj kev quaj ntsuag li Paj Nplaim Dej xwb mas thiaj li tag. Nyob rau hauv ib lub hav zoov kuj tseem tau muaj ib tsob ntoo uas loj kawg nkaus li thiab muaj tus duab ci ntsa yam uas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Yog li nyob los muaj ib hnub, tsob ntoo ntawm no kuj tseem tau txi tau ib lub txiv thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis ntev los rau tom qab, lub txiv ntawm no kuj tseem tau loj thiab tau zeem poob los mus rau hauv tus nyiam dej lauj. Yog li ntawd tus dej ntawm no kuj tseem tau muab lub txiv ntawm no tshoob los mus lawm lauj. Nyob rau hauv ib lub zos, kuj tseem tau muaj ib niam txiv uas yog txiv Ntsuab Xwm nrog rau niam Ntsuab Xwm nkawd ob leeg. Nkawd kuj tseem tau los mus sib sau ua lub neej tau 30 tawm xyoo lawm, tab sis mas yeej tsis muaj me tub me nyuam nrog luag tej kiag li. Yog li nyob los muaj ib hnub, Ntsuab Xwm nrog rau niam Ntsuab Xwm nkawd ob leeg kuj tseem tau mus dob nplej nyob rau puag tom teb. Thaum lub sij hawm uas tav su, niam Ntsuab Xwm kuj tseem tau nqis los mus rau puag nram tus ntug dej, thiab yuav cia dej los mus ua su noj no ntag. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd, kuj tseem tau muaj ib lub txiv uas loj kawg nkaus li, thiab muaj tus duab ci ntsa iab, kuj tseem tau raug tus dej muab tshoob los mus txog rau ntawd lauj. Thaum niam Ntsuab Xwm nws pom li ntawm no, nws tus kheej los kuj tseem tau poob siab loj kawg nkaus, vim rau qhov hais tias lub txiv ntawm no yog ib lub txiv uas loj kawg nkaus li. Niam Ntsuab Xwm kuj tseem tau muab lub txiv ntawm no npo cia rau tim ntug dej, thiab tau khiav ceev ceev los mus rau puag pem tsev teb, los mus hu txiv Ntsuab Xwm tawm tuaj, thiab nkawd ob leeg kuj tseem tau tuaj saib lub txiv ntawm no. Thaum nkawd ob leeg pom li ntawm no, nkawd kuj tseem tau poob siab loj kawg nkaus, vim rau qhov hais tias nkawd tsis tau pom lub txiv uas yuav loj tag npaum no los dua. Yog li ntawd txiv Ntsuab Xwm kuj tseem tau nqa ib rab riam tuaj thiab tau muab lub txiv ntawm no phua. Ua li cas thaum lub sij hawm uas muab lub txiv ntawm no phua tau, kuj tseem tau muaj ib tug me nyuam ntxhais uas ntxim hlub kawg nkaus li lauj, tau nyob rau hauv lub txiv ntawm no. Kuj tseem tau ua rau ib khub niam txiv ntawm no haj yam poob siab loj. Tab sis vim yog hais tias nkawd tsis muaj me tub me nyuam nrog luag tej li, yog li ntawd nkawd ob leeg kuj tseem tau sib sab laj lawm hais tias nkawd yuav khaws tus me nyuam ntawm no cia. Thiab nkawd ob leeg los kuj tsis qhia tej teeb meem ntawm no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos ntawm no paub kiag li lauj. Niam Ntsuab Xwm nrog rau txiv Ntsuab Xwm nkawd ob leeg kuj tseem tau muab tus me nyuam ntawm no tis lub npe hu ua hais tias Paj Nplaim Dej. Yog li ntawd sij hawm kuj tseem tau dhau los mus tau cuaj lub xyoos, Paj Nplaim Dej los nws kuj tseem tau muaj cuaj lub xyoos lawm lauj. Yog li muaj ib hnub, Paj Nplaim Dej nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws kuj tseem tau mus ua teb lauj. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd los Paj Nplaim Dej nws kuj tseem tau pab nws niam thiab nws txiv los mus ua teb. Yog li nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj, lawv sawv daws kuj tseem tau rov qab los mus tsev lawm. Sij hawm kuj tseem tau dhau los mus tau ntau lub hli, Paj Nplaim Dej lawv cov nplej los kuj tseem tau siav lawm lauj. Tab sis mas kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus, vim rau qhov hais tias Paj Nplaim Dej lawv cov nplej kuj tseem tau muaj ib tauv uas zoo kawg nkaus li, thiab cov nplej uas nyob rau hauv los kuj tseem yog kob daj. Yog li ntawd kuj tseem ua rau Paj Nplaim Dej nws niam thiab nws txiv nkawd ob leeg kuj tseem tau poob siab loj kawg nkaus li lauj. Tab sis mas ua li cas lawv coj cov mov ntawm no coj los mus noj, nws kuj tseem tau qab kawg nkaus li lauj. Yog li txiv Ntsuab Xwm nrog rau niam Ntsuab Xwm nkawd ob leeg kuj tseem tau sib sab laj lawm hais tias nyob rau tag kis nkawd yuav coj cov nplej ntawm no coj los mus muag nyob rau puag nram nroog. Yog li nyob rau hmo ntawd lawv kuj tseem tau los mus pw tas lawm. Nyob rau hnub tshiab, txiv Ntsuab Xwm nrog rau niam Ntsuab Xwm nkawd ob leeg kuj tseem tau coj cov nplej ntawm no coj los mus muag nyob rau puag nram nroog lawm lauj. Thaum cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub nroog ntawm no, lawv sawv daws pom hais tias yog ib co nplej uas txawv kawg nkaus li. Yog li ntawd ib leeg los kuj tseem tau los mus yuav ib qho coj los mus ua noj lawm. Tsis tas li ntawd los tus thawj tswj nroog uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no, nws tus ntxhais qhev kuj tseem tau tuaj mus yuav ib qho nplej thiab coj los mus ua rau tus thawj tswj nroog uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no noj thiab lauj. Thaum uas tus thawj tswj nroog nws tau noj cov mov ntawm no, thiab yog ib co mov uas qab kawg nkaus li. Yog li ntawd tus thawj tswj nroog nws kuj tseem tau xav tawm ib lub tswv yim lawm hais tias cov mov ntawm no qab tag npaum li ntawm no, cia nws txib tub rog los mus nrhiav tus tswv ntawm cov noob nplej no, thiab coj cov nplej ntawm no coj los mus cog rau hauv nws lub nroog, thiab coj los mus ua lag ua luam. Yog li ntawd tus thawj tswj nroog kuj tseem tau txib nws cov tub rog tuaj mus raws nrhiav tus tswv ntawm cov nplej ntawm no lawm lauj. Thaum uas cov tub rog lawv tau txiv ntsuab xwm nrog rau niam ntsuab xwm nkawd qhov chaw nyob los, lawv sawv daws kuj tseem tau maj nrawm nroos los mus qhia rau tus thawj tswj nroog. Thaum tus thawj tswj nroog tau txiv ntsuab xwm nrog rau niam ntsuab xwm qhov chaw nyob lawm, nws tus kheej kuj tseem tau maj zoj zeeg thiab tuaj mus rau pub pem niam ntsuab xwm nrog rau txiv ntsuab xwm nkawd lub tsev lawm lauj. Thaum uas nws tau tuaj mus txog, tus thawj tswj nroog kuj tseem tau hais rau Paj Nplaim Dej txiv hais tias nws tus kheej ces tseem yog tus thawj tswj nroog uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no, thiab qhov nws tuaj ntawm no los vim yog hais tias nws xav tuaj yuav txiv ntsuab xwm cov noob nplej uas yog cov noob nplej kob daj ntawd ntag. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej nws txiv kuj tseem tau teb rau tus thawj tswj nroog hais tias cov nplej ntawm no nws tsis muaj noob, thiab txawm nej coj cov nplej ntawm no coj mus cog los nws yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tuaj tau tsob nplej kob daj li ntawd kiag li. Yog li ntawd tus thawj tswj nroog lawv kuj tseem tau yuav cov nplej ntawm no thiab rov qab los mus tsev lawm lauj. Yog li nyob los muaj ib hnub, tsob paj tsho nplaim uas nyob rau hauv Nplaim Dej lawv lub vaj, nws kuj tseem tau tawg lauj. Tab sis mas kuj tseem tau tawg tau ib lub paj uas zoo nkauj kawg nkaus li, thiab lub paj ntawm no kuj tseem yog ib lub paj kob daj, thiab muaj tus duab ci nci ntsa yam uas zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Thiab tsis tas li ntawd los, tsob paj ntawm no kuj tseem tau yog Paj Nplaim Dej nws cog thiab lauj. Thaum uas niam Ntsuab Xwm nrog rau txiv Ntsuab Xwm nkawd ob leeg pom li ntawm no, nkawd thiaj li paub lawm hais tias cov nplej nrog rau tej txhiam laj txhiam xws ntawm no puav leej yog tshwm sim los ntawm Paj Nplaim Dej nkaus xwb. Tab sis mas nkawd yeej tsis qhia tej teeb meem ntawm no rau leej twg paub kiag li lauj. Nkawd kuj tseem tau muab npog tuag nthi thiab tsis pub leej twg paub li. Sij hawm kuj tseem tau dhau los mus tsis ntev, Paj Nplaim Dej los nws kuj tseem tau los tiav nkauj thiab yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis mas thaum lub sij hawm uas tus thawj tswv nroog nws tau coj cov nplej ntawm no coj los mus cog, thiab txawm cog npaum li cas los cov nplej ntawm no yeej tuaj ib yam li tej nplej dog dig xwb, kuj tseem ua rau nws tau npau taws kawg nkaus li lauj. Yog li ntawd nws kuj tseem tau txib tub rog tuaj mus soj Paj Nplaim Dej nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws. Thaum uas cov tub rog lawv tau tuaj mus soj pom hais tias tej noob qoob noob loo thiab tej nplej uas nyob rau hauv lawv tej liaj tej teb tau ho zoo tag npaum li no los twb vim yog tshwm sim los ntawm Paj Nplaim Dej nkaus xwb. Yog li ntawd cov tub rog lawv sawv daws kuj tseem tau coj ib puas yam tsav coj los mus qhia rau tus thawj tswv nroog. Thaum uas tus thawj tswv nroog nws tau hnov li ntawm no, nws kuj tseem tau xav tawm ib lub tswv yim phem lawm hais tias cia nws mus ntes Paj Nplaim Dej los mus ua lag ua luam rau nws. Tus thawj tswv nroog kuj tseem tau txib tub rog tuaj mus ntes lawv sawv daws lawm lauj. Thaum uas Paj Nplaim Dej nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws hnov hais tias tus thawj tswv nroog yuav tuaj mus ntes lawv, yog li ntawd lawv sawv daws kuj tseem tau npaj khoom zoj zeeg thiab npaj yuav khiav tawm hauv lub zos ntawm no los mus. Tab sis mas cov tub rog kuj txawm tau tuaj mus caum tau Paj Nplaim Dej lawv sawv daws lawm lauj. Yog li ntawd lawv kuj txawm tau khiav los mus txog rau ntawm ib tug niam dej uas loj kawg nkaus li. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd xwb, cov tub rog kuj txawm caum tau Paj Nplaim Dej nws niam thiab nws txiv lawm lauj, thiab tau muab nws niam nws txiv tua tuag nyob rau ntawm tus ntug dej ntawm no lawm. Thaum uas Paj Nplaim Dej nws pom li ntawm no, nws kuj txawm tau mob siab thiab quaj kawg nkaus li lauj, thiab dhia los mus rau hauv tus niam dej ntawm no lawm. Yog li ntawd cov tub rog kuj txawm tau maj nroos nroos los mus vos rau hauv tus niam dej ntawm no, seb puas pom Paj Nplaim Dej nws nyob rau qhov twg. Tab sis mas txawm hais tias lawv yuav vos npaum li cas los yeej vos tsis tau Paj Nplaim Dej li lauj. Yog li ntawd lawv kuj txawm tau xav hais tias Paj Nplaim Dej ntshe nws twb tau raug tus dej ntawm no muab tshoob los mus thiab tas lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd cov tub rog kuj txawm tau rov qab los mus rau puag tom nroog lawm lauj. Ho nyob li ntawm Paj Nplaim Dej ces nws kuj txawm tau raug tus dej ntawm no muab tshoob los mus khuam rau ntawm ib lub hav zoov. Ua li cas Paj Nplaim Dej nws hnov los no, nws kuj txawm tau nyob rau hauv ib lub hav zoov uas loj kawg nkaus li lauj. Thiab tsis tas li ntawd los, nyob rau ntawm Paj Nplaim Dej nws ib sab kuj txawm tau muaj ib tsob ntoo uas loj thiab ci ntsa iab yam uas zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej nws kuj txawm tau quaj quaj thiab txhos caug pem tsob ntoo ntawm no ib lwm, thiab nws kuj txawm tau foom lawm hais tias thov kom tus thawj tswv nroog tau ntsib txoj kev quaj ntsuag ib yam li Paj Nplaim Dej xwb mas thiaj li tag. Thaum uas Paj Nplaim Dej nws tau foom li ntawm no tag, nyob li ntawm tus thawj tswv nroog nws lub nroog ces xyoo uas ntuj tsis los nag ces ntuj kuj txawm tau qhuav qhuav nkig nkuav, ho nyob rau xyoo twg ntuj los nag ces dej nag kuj txawm tau muab lawv lub nroog ntawm no nyab yam uas txaus ntshai kawg nkaus li. Tab sis nyob los muaj ib hnub, tub huab tais Muaj Pheej nrog rau nws cov tub rog, lawv kuj txawm tau caij nkoj tuaj mus ua si. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd los cua kuj txawm tau loj kawg nkaus li lauj, thiab dej los kuj txawm tau muab tub huab tais Muaj Pheej lawv lub nkoj nphau, thiab kuj txawm tau ua rau tub huab tais nws tau raug mob thiab raug dej hiav txwv muab tshoob los mus lawm lauj. Dej hiav txwv kuj txawm tau muab tub huab tais Muaj Pheej tshoob los mus rau hauv ib tug niam dej. Tab sis mas tus dej uas tau muab tub huab tais Muaj Pheej tshoob los mus ntawd kuj txawm yog lub hav zoov uas Paj Nplaim Dej nws nyob thiab lauj. Thaum uas Paj Nplaim Dej nws pom hais tias ua li cas ho muaj ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus li raug dej muab tshoob los mus txog ntawd. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej nws kuj yog ib tug neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo thiab, thiab kuj txawm tau pab tub huab tais Muaj Pheej nws tus kheej cia. Thaum uas Muaj Pheej nws hnov los mus no, nws kuj txawm tau nyob rau hauv ib lub tsev ntoo uas nyob rau puag tom hav zoov, thiab nyob ntawm nws ib sab los kuj txawm tau muaj ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, thiab tab tom rhaub tshuaj nyob rau ntawd. Yog li ntawd Muaj Pheej nws kuj txawm tau sawv los thiab tau los mus noog rau Paj Nplaim Dej. Thaum uas Paj Nplaim Dej nws pom hais tias tus tub hluas ntawm no nws twb tau sawv lawm, yog li ntawd Paj Nplaim Dej kuj txawm tau piav rau tub huab tais Muaj Pheej hais tias nws ntsib Muaj Pheej nyob rau puag tom ntug dej thiab tau tsaus muag mus lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau coj Muaj Pheej los mus so rau hauv nws lub tsev xwb. Thaum uas Muaj Pheej paub hais tias tus hluas nkauj ntawm no tau pab nws tus kheej cia, yog li ntawd Muaj Pheej kuj txawm tau ua tsaug rau tus hluas nkauj ntawm no. Tsis tas li ntawd los nws kuj txawm tau qhia nws tus kheej lawm hais tias nws muaj lub npe hu ua hais tias Muaj Pheej, thiab yog tus tub huab tais uas nyob rau hauv daim av ntawm no. Tsis tas li ntawd los kuj kuj txawm tau paub lawm hais tias tus hluas nkauj ntawm no muaj lub npe hu ua hais tias Paj Nplaim Dej. Tub huab tais Muaj Pheej kuj txawm tau noog rau Paj Nplaim Dej hais tias yog ua li cas ib tug ntxhais uas zoo nkauj tag npaum li Paj Nplaim Dej no ho tuaj mus nyob rau puag tom hav zoov. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej nws kuj txawm tau quaj quaj thiab piav ib puas yam tsav rau tub huab tais Muaj Pheej nws mloog tag. Thaum uas Muaj Pheej nws tau hnov li ntawm no, nws tus kheej los kuj txawm tau npau taws kawg nkaus li thiab lauj, thiab tau hais rau Paj Nplaim Dej lawm hais tias Paj Nplaim Dej nws tus kheej tsis txhob txhawj. Yog hais tias thaum lub sij hawm twg cov tub rog tuaj mus nrhiav tau 22 leeg thiab mus txog rau tom vaj loog huab tais, Muaj Pheej nws mam li hais nws txiv thiab muab tus thawj tswj nroog ntawm no coj los mus kaw. Yog li ntawd 22 leeg kuj txawm tau nyob rau hauv lub hav zoov ntawm no. Sij hawm kuj txawm tau dhau los mus tau ntau lub hli. Nyob li ntawm 22 leeg los kuj txawm tau muaj txoj kev hlub lawm thiab. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej nrog rau Muaj Pheej 22 leeg kuj txawm tau txiav txim siab los mus sib sau ua lub neej nyob rau hauv lub hav zoov ntawm no. Tab sis mas sij hawm kuj txawm tau dhau los mus tsis ntev, cov tub rog nrog rau txiv huab tais lawv sawv daws kuj txawm tau tuaj mus raws nrhiav tau Muaj Pheej thiab Paj Nplaim Dej 22 leeg, kuj txawm tau coj 22 leeg los mus rau puag tom vaj loog lawm lauj. Thaum lub sij hawm uas Muaj Pheej thiab Paj Nplaim Dej nkawd tau los mus txog rau puag tom vaj loog huab tais, yog li ntawd Muaj Pheej nws kuj txawm tau hais nws txiv thiab muab tus thawj tswj nroog uas muaj lub siab phem ntawm no coj los mus kaw lawm lauj. Ho nyob li ntawm Muaj Pheej thiab Paj Nplaim Dej 22 leeg ces kuj txawm tau los mus ua tshoob ua ke thiab nyob ua ke rau hauv vaj loog huab tais. Yog li ntawd Muaj Pheej txiv uas yog txiv huab tais, nws tus kheej kuj txawm tau muab nws lub meej mom uas yog txiv huab tais rau tub huab tais Muaj Pheej ua tus kav tswj mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd Paj Nplaim Dej los kuj txawm tau dhau los mus ua ib tug niam huab tais uas nyob rau hauv lub vaj loog huab tais ntawm no. Txoj dab neeg ntawm no kuv Nkauj Ntxoog Dab Neeg kuj txawm tau muab piav los mus xaus li ntawm no lawm. Yog li ntawd thov nej ho pab kos like, kos subscribe pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau.